Tarlumobi di hita pomparan ni Ompunta Boru Sambipinna, na tasoit di hamu na parumaen nami. Mauliate tu Amanta pardenggan basa i. Asa barani hamu ma sipanganon na tajolo tu hula-hulanta. Di ulaon las ni roha di bagasan partingkian on. I ma di hamu boru nami dohot hela nami, naung manjalo pasu-pasu pardohansaripeon sian Tuhanta marhite-hite naposona i. Jadi songon i ma amangboru, partingkian on pasahat hami ma ulu ni dengke mulak tu hamu amangboru nami. Dengke tio, dengke sahat. Jalo hamu amangboru. Na uli ma on tutu, ulu ni dengke mulak tu joloan on. Tio ma dapotmuna angka parsaulian dohot angka parsaoloan tu joloan on. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Asa dohonon nami ma songon nidok ni natua-tua, sititi ma inna sihompa, golang-golang do pangarahutna. Tung songon on pe na boi hupatupa hami tu hamu boru nami hela nami, Tuhanta Debata ma na manggohi pasu-pasuna. Emma tutu. Pasahat hami ma tu hula-hula nami Siburian, pasahathon dengke sahat tu beremuna. Ya, dison ro. Baen hamu na jolo. Ndang sahat be tuhor ni hula-hulanta. Asa sahat ma na uli, sahat na denggan tu joloan on, jala tio ma parnidamuna tu joloan on. Tu dia pe hamu mangalangka, sai tusi ma hamu dapot parsaulian. Di hamu na dongan sahuta nami, STM Marsada, na sian Saguba. Dung pasahat dengke na mamboan dengke, sahat ma hamu gabe jala horas tongtong ma hamu dipasupasu Tuhan. Botima. Deni, Febri. This the our family, the Batak say, this one uncle, this for the bring free for you. The family, the very good one. So now they come to your, the specially, ya. Ai songon na marbahasa Inggris au ate, marbahasa Batak ma jo ate. Ya, nanti terjemahkan kepada dia, karena ini agak susah untuk diterjemahkan ke bahasa Inggris, ya. Di sini kami, tahu bahasa Batak? Enggak. Di sini kami datang dari keluarga paman atau nenekmu untuk memberikan doa restu. Semoga menjadi keluarga yang berbahagia di kemudian hari. Di sini kami datang untuk membawa ikan sebagai alas doa kami. Ketika dia diberikan oleh Tuhan berkat yang sangat luar biasa, ini menjadi sukacita bagi keluargamu. Ini adalah hari yang sangat luar biasa untuk kalian berdua. Deni dan Febri menjadi keluarga yang berbahagia. Walaupun sedemikian rupa yang boleh kami sampaikan, semoga Tuhan memberkati keluarga di kemudian hari. I ma na boi hupasahat hami, sititik ma sihompa tu golang-golang pangarahutna, otik so sadia pe na hupasahat hami, godang ma pinasuna. Botima. Oke, thank you. Iya, iya. Boha na tulang? Nga sahat sipanganon tu hamu na tulang.